Good morning, good morning. Tuni kikup ding vai pen coin project a hoih tuak hiam, a hoih tuak kei hiam ci i et ciang a maw, a white paper sim kei leng zong a masa penpen a bang hiam i cih leh, tuna kei bangci tel, coin te long term a dite bangci tel ka hiam, short term a dite bangci tel ka hiam cih maw. Tuate pen a masa pen a long term i cih pen long term taktak, kep taktak te bel zuak ding a ngaihsut vet nawn lo maw. Tuate cia a na khangkhang lel ding a zuak nawn lo ding. Ina zuak kei leng bangci zat ding cih a dong nuam zong ki-om ni in, tuate bel a next video a ding in ci ni na maw. A masa pen a coin long term a ding zuak nawn lo dingte ka et ciang a, a white paper sim man kei leng zong a project uh bang hi hiam, tua mipite in bang phattuampih di maw, mailam hun a bang a kizang di cih khawng hi na. Tua khit teh Ethereum bang a website en le hang hiah om ina, hih ciang kilang e maw. Get it, use dApp hiah bang khat apps te zat theihna cihte khawng, start building cih apps te khawng hih theih maw, hih pen a Ethereum pen a hoihna. Tun coin dangte en le hang coin khempeuh a hoih le hoih lo, tun Wilder Wall bang a en bang hi le hang maw, hiah en le hang a hih maimai in en le cin zong a hih lai ah a coin pen buy now kici hi a, buy kici pen um ei ve. Tuate pen kei ngaihsutna, kei muhna ah long term a ding a kephuai sa lo maw. Lei ding ina hong khan ciang a sum zian lakhia ding ina a dang teng ek nusiak a nusiak ding. Bang hang hiam i cih leh, bang hang a tua pen a sum zian lakhia sese ka hiam cih leh, hih ci dan deuh pen marketing tactic e, marketing tactic ci uh na. Tua pen amau in coin a nei tampi na nei khin uh, tua khit ciang a eite hong leisak nang uh a buy hong kici maw. A hih bek hi lo, gentehna a minthang mahmah Saitama khawng, Shib khawng maw, Shib zong en le hang. Hiah a masa pen a how to buy hong hi pai ve, marketing tactic a cihte uh maw. Ina Shib bek hi lo ina tun gentehna Hornbill pi a, ama website pen maw. Hih bang Arjuna Inu bang en le hang hih lai ah a first page ah i muhna buy hong kici pai e maw, buy now. Hih pen, hih dan te coin te pen lei ding ina khan le i zian lakhia ding, zuak le zong phamawh lo maw. Sum bangci ci a va muh pakna ci dan deuh khawng a zat thei hi na. Tuna coin hoih hoihte gentehna Polkadot bang en le hang. Amau hiah a hih a project uh bang hi uh hiam, hih in bang hi hiam cih ki-at ina a coin pen leina di pen muh hamsa hi ve. Hi lai a maw. In project hoihte pen a coin pen lei un buy cih khawng tam lo khol lo e. Dot bang maw. Tua khit teh hih Dot hi na hiah pai leng. Amah a buy na di mawngmawng hong omsak lo maw. Project hoihte tua dan hi na, hihte pen long term a dia kephuaite maw. Tun gentehna Binance bang en leng maw. Tun Binance bang en le hang BNB. Amau hi, amau bel hi crypto buy and sell hi na. Tua en le hang Binance buy now kici um lo e maw. Buy cih khawng. Hiah a hih teng uh bang hi uh hiam, 24 into 7 customer support cih khawng Binance bang hang a zat tak hiam cih maw. A coin uh buy cih khawng um lo. Tua dan hi na, hih pen, hih video pen lawlaw se a tua a coin te i et ciang a maw, bangte long term a dia kep tak huai hiam, bangte kep tak huai lo hiam cih i etna hi na. Tun marketing ahihna uh buy now cihte khawng e. Tuate pen kidop mahmah huai maw. Cih dan deuh hi leh lungdam ei leh.